Hawwe und schön, dass du widder zu Minecraft. Und wie ma sieht, ich schau grad Richtung Dorf. Weil's einfach echt schon crazy is, wie sich das jetzt geändert hat. Aber ich möcht gern mal e Sach wissen. Schau jetzt mal absichtlich in die Richtung. Schalt den Shader aus. Da schaut's schön nach Ding aus. Und die Shader schaut es einfach immer, es schaut immer noch cool aus. Aber wenn ma sich mal überlegt, also ich hab jetzt 180 FPS. Und trotzdem 85 Prozent GPU-Auslastung. Aber um das geht's mir grad gar nicht, oder? Sondern wie scheiße das ausschaut einfach. Das is für mich einfach so unlogisch. Wenn ich jetzt einmal das mach, einfach so e neblige Atmosphäre jetzt halt durch den Shader. Ich tät jetzt aber gern e Sach, ich tät gern mal en Complementary einschalten. Schauen, wie's jetzt ausschaut. Und das is einfach mehr leuchti, leuchti, glaub ich. Oder mehr so. Ja, da bewegt sich die Hälfte, also bewegt sich halt so wenig. Da schaut das auch so, weiß nicht, das find ich jetzt, ich find's so cool, wie das Licht leicht. Das is mehr so, mehr farbintensiv. Muss ma schon sagen. Schau mal kurz da einer. Das möcht ich alles, also Complementary Shader möcht ich alles sehr auf clean machen, hab ich das Gefühl. Das schaut halt mega aus, ne? Wenn ma sagt, so Boden und so. Oh, lol. Ja, is schon nice, ne? Ha. Ja, gern e Kombination von dem mit dem BSL haben. Das war vielleicht bei mir, ja. Wie sich einfach mal alles so e bissel anschaut. Aber is sehr interessant einfach. Also am coolsten am Complementary Shader find ich diese RTX-Beleuchtung. Also, Raytracing, was das da macht. Das find ich ja schon ultra geil. Aber das war's halt dann auch schon, gell? Weil die Farben, die haben mir zu. Immer wieder BSL mal eine. Vor allem dieses, dass die Lampen rumdrehen. Und dass es so wirklich so ausschaut, als war das so. Ja, das is schon auch clean. Aber dieser leichte graue Filter, was drüber is. Weiß nicht, ob das sein muss. Weiß echt nicht, ob das sein muss. Ganz ehrlich. Find ich schon e bissel. Ich seh schon, der möcht nicht so aufdringlich sein, der BSL. Und der Complementary, der möcht da so, jo, für Sonnenaufgang. Wenn du jetzt wieder in Soi so schaust, wo du dann denkst, ja, der wo einfach e runde Sonne einfügt. Weil's ihm einfach sacke is. Kannst du halt auch machen, ne? So. Wir haben Erde, wir haben Dings. Ich überleg jetzt grad. Vielleicht zoilen ma des ei do. Bin ich grad am Überlegen. Möcht auf alle Fälle ich sie so do haben. Wo hab ich eigentlich mei Hake hie do? Wo hab ich mei Feldhake hie do? Is die do drin? Nee, is do Eisen drin. Ja. Joa, do is Eisen drin. Do hab ich Holz drin. Mol e paar Stiegis. Mache ma uns mol, halt. Mache ma uns mol zwo Haken. Ja, ma werden des Feld e bissel aufhaken. Und schaue ma mol, wie des dann do. Ah, Wasser braucht ma do ja aa, ne? Stimmt. So. Wasser brauche ma do ja. Des hab ich schun widder ganz vergesse. Zwo, vier. Also irgendwo. Irgendwo do. Zwo, vier. Ich denk ma dann immer momentan so, ja, könnt ma mache do. Awwer wenn ma do jetzt e Trepp her dut, oder en Slab, der wo andersrum is, geht des lustigerweise auch. Ich sag, ich tu en Slab her. Ich mach so. Eins, zwo, drei, vier. So, do. Eins, zwo, drei, vier. Okay, Ding einer. So, dann hole ma mol vun do vorn vun unserer Wasserstell Wasser. Die ma mol noch und noch do anpflanze. Also des mit dem Waterloggen, muss ich schun ehrlich sage, des find ich immer noch so mega. Eins, zwo, drei. Ja, perfekt. Die perfekte Länge, ich weiß nimmi, wieso ich des so gemacht hab. Eins, zwo, drei, vier. Eins, zwo, drei, vier. So, nochmol zweimol Wasser. Und dann geht's do weiter. Einmal. Und die Nummer zwei. Also es gibt Weizen, Rote Beete, Karotten und Melonen und so gibt's ja aa noch, ne? Ich glaab, Melonen und so pflanzen se net an. Oder ernten se, glaab ich, net. Oder fallt mir grad auf. Geht aber bloß bis da. So. Is die schon durch? Dann dät ich da mal en Weg mache. So. Zwo Felder hammer schon. Die Frage is, tun mer da einfach alle vier Sachen hin? Oder macht mer dann einfach, Entschuldigung, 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 mein Fehler. Oder macht mer dann einfach da alle Sachen hin? Ich dät eventuell des da aa noch abtragen. Den Eck da. Aber ich bin mir noch net so ganz sicher. Vielleicht lassen mer's aa. Jetzt so, da gehen mer auf alle Fälle weg. Dann könnt mer nämlich des da so e bissel breiter mache. Und grad so ans Hinkomme. Und da mehrere Tiere rein sin. Sollt mer vielleicht dann aa in die Richtung so verbreitern. Ah, halt das. Das gehört da her. Es wird einfach bloß größer gemacht, ne? Das is immer nur breiter. Eins, zwei, drei, zwei, vier. Das is nur eins breiter. Jetzt bin ich mir gar nimmer so sicher, ob mer's jetzt komplett so breit machen. Jetzt glaab ich da noch eins, ich möcht einfach symmetrisch bauen, das is mein Hauptproblem. Jetzt denk ich mir grad. Das passt doch dann gar net. Ja doch, jetzt passt's. Genau, jetzt passt's, genau. Jetzt so. Idee. Is weg. Ah, der hammer den Boden da innen außer. Es soll ja net so, also nur mal so zum Verständnis, es soll jetzt net so direkt, wie mer sich denkt, so, oh ja, is halt e Stall, gell? Soll es jetzt net sei. Das is eher so Durchgang, Abholstellen-Ding. Und mer sagt, ja, da könnt ihr die Pferdl stehen lassen, wenn's is. Dass da irgendwie so Anhänger drin haben. Ich find eher, die Tiere sollten dann da schon Freilauf mehr oder weniger haben. Ich würd dann aa vielleicht gar net sagen, dass dann da irgendwie da dann irgendwo einfach abzaunt is. Dass da einfach e Zaun so umgeht. Bis da her. Dass die da einfach net weiter weg können. Geht dann da um. Geht da Do vierre, do umme un dann do vierre. Genau. Genau so macht ma's. So, dann gehn ma auffi. Hinauf, hinauf, hinauf und ins Bett. Na, jetzt hab ich en Schluckauf, tut mir wirklich leid. So, Brot. Brot, also was Brot brauchen ma. Frage is immer noch, wie bauen ma das da hinten? Ich hab schon kurz überlegt, ob ma wieder Ziegel rausholen. Dass ma innen vielleicht Ziegelboden macht. Vielleicht aa mal wieder interessant, ne? Zum sagen so, hey, mir machen mal wieder mal en Ziegelboden. Frage is, was fehlt denn überhaupt? Das is, was mich immer so nervt an dem scheiß Rezeptbuch. Was fehlt? Holz fehlt, da. Sag's halt. Kann ich wenigstens adaptieren, wenn ich weiß, was. Aber wenn ich ja nicht weiß, was fehlt. Kann ja nix da dagegen. So. Das Ganze geht natürlich dann da umme. Und is ja immer krass, wie ma dann auf einmal kein Holz mehr hat irgendwie. Wenn ma so viel Holz die ganze Zeit dabei gehabt hat. Ja, ey, wart mal, ich hab doch noch gar nicht alles außer da. Ja, aber noch gar nicht alles außer da. Das nächste. So. Mensch. Scheiß Kabel, jetzt hab ich wieder so ein. Vor allem, der Witz is, es is immer, wenn ich aufnehm, dass die Scheiß, also ich hab ja dann kurz Black Screen, wegen dem Kabel nur. Und ich so, warum? Warum jetzt? So immer bei der Aufnahme. Ich spiel privat 10 Stunden. Letztens 10 Stunden privat Need for Speed gespielt. Kein einziges Mal. Bin mal 10 Sekunden gefühlt nicht da. Da irgendwas anderes. Komm wieder eine, geh wieder eine in Need for Speed. Einfach unterm Rennen. Black Screen. Okay. Einfach Bildschirm disconnected. War nett, oder? So. Was brauchen wir jetzt für Tor? Oh, da haben wir sogar über Sing. Tore. Ja, da muss ich einer. Die Tore, Essig. Sticks. So. Ich darf fast nur ens bauen. Das geht sich leider ganz genau auf. Das ist das Traurigste. Auf alle Fälle vorn zu, dass es da sauber funktioniert. Dann nehmen wir da mal schön Gras wachsen lassen. Dass es emol widder a bissel bunter ausschaut. Also normalerweis dänen alle Tiere, die wo dann do drin han, aa diese Gräser wegfressen. Das hab ich nämlich schun mol ausprobiert. Dann uff emol is nix mehr nur so, sondern is nur so Wiesen dort. So, macht ma des jetzt halt aus. Macht ma des jetzt aus Dings, oder? Dann kann ma ähnlich dort. Boden weiß ich noch net. Weiß ich wirklich noch net. Des müssen ma uns noch überlegen. So. Dann bauen ma mol den Rest ab. Wie hoch is des? Des is so hoch do. Doch, wirklich so hoch. Hey, do san 59 Blöcke, des do dort. Des bissel do. Nee. Uffa, do hammer. Bim, bim. Bim, bim. Hab ich schun überlegt, ob ma do vielleicht einfach Zäune einimacht. Hammer ja was anderes, ne? So e bissel Zaun aus Gitter in Anführungszeichen macht. War vielleicht mol was, ne? Dät des ziemlich symmetrisch bauen. Net, weil ich en Fetisch für des hab, sondern weil's einfach bei so Ställe einfach gut ausschaut. Meiner Meinung nach. So, do müssen ma uff alle Fälle uff die. Bim, bim. Des is eindeutig, also ich bin ma fast sicher, dass des größer is als wie des. Un ich glaab, dass ma do e Vierer-Ding macht. Dass ma do so vier macht. Un dann nochmol versetzt nach oben, nochmol, also die Mitte nochmol uffhöhe. Aber ich weiß noch net ganz, wie ma's machen. Da des so e offene Geschicht wird. Aber jetzt brauchen ma erstmol noch e bissel Holz, brauchen ma. E bissel Holz. So. So. Braucht ma noch mehr. Hamma denn überhaupt 30? 30 hamma. Okay. 34. 34. Aha. Dann gehn ma mal do eina. Mach uns mal Zäune. 12. Langt noch wieder safe net. Natürlich langt's net. Wie denn? Okay, ja, also jetzt müssen ma eh pennen gehn, deswegen, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Mir sehn uns dann morgen wieder bei der nächsten Folge von Minecraft. Also, arrivederci.